Ya, kadé-kadé paling siut di Karang Daksina. Iya, pragat melinter ngalih pura. Jadi. Yén mémé perlu sing bin ke pura. Perlu, perlu. Betara pada di kamar sucin mémé né, di kerajaan mémé né makejang. Betara pada di ukud mémé né. Jelema campah-campah telur. Iya, néné gedé-gedé dong bilang nyuwun daksina nunas, nunas tirta. Mara meliang nak cenik monto kan Betara Hyang Guru biasa piagam mémé. Jangan aja Betara Hyang Guru, saya ngonto. Mémé biasa mesiat ajak Betara biasa. Perci cara dadong ya. Dadong ya kéné, Bu. Ompél adong madem iya ke jak Betara Hyang Guru. Odong ya, "Wéh, Betara Hyang Guru." Munyi Betara Hyang Guru. Siapa nih? Padahal siap mekam koné. Tuh koné dong taruh. Ini nak soléh-soléh. Sing ngorta ajak Betara, mayegan ngan Betara. Lemah. Mé, itu koné, Mé. Yén mé nu milah ke pura-pura. Iya, sing perlu koné ke pura mapan konyang koné bado di ané madan Gedong Suci. Kamar suci. Sing perlu milah mé nak daksina majejer itu Betara ajak ngorta. Itu mé. Betara ajak ngorta. Oh, ada Betara, Betara Hyang Guru, saya bilangan. Dija ja ada manusa ngaku rilih, ngaku benawang Betara. Kecitaen nepuk Betara, Betara ada. Sing, sing aku. Kok itu asal bo jelema orang taén nepuk Betara, jadi jelema bodoh ketawang. Iya. Bong. Rumah sakit jiwa sana. Kamu bodoh tuh. Tensinya berapa? Kontrol dulu ya. Jangan bikin masalah di sini. Baru tahu. Nih. Mau sugih. Mau sugih tak kirimkan wadah lembu. Ini, ini, ini aja. Simbang. Udah SPP ditu jani sing ngidang meli sampo kon mabuk kan. Beliang sampo. Enggak. Dan becelek kongkong sepedang lemas sing ngejang wai bang nomor apa? Begitu sekarang gua di mangku dalam kok. Muka aja ngondres, Bang Ren ada orang. Salam ya, taruh di kamar suci, nah. Lu liu lah, betarin sih, Bang, salam. Wéh, sing peringatan, aké Bu Guru madué daksina ring jeroan. Ah, liu, berarti ada daksina. Ada yang dagang. Dagang. L. Gil. Ya. Nggih, ulung, ulung. Kan ngorta, kan ngorta. Dah, dah, ngorta. Ini aja ngorta. Ini aja, ini. Ini kita ngorta. Ini rasanya. Ngomong dong, guru aku, tuh, ini. Sareng, sareng, mémé limbit. Nah, mémé dok ngorta. Ya, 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 ngorta. Takon Betara né, cénané jani standby. Kok. Ampura nyén tiang wénten paripolah minakadi réncang tiang, tiang ten wénten manah kadi sapunika. Tiang taler tunas iwang sareng kalih. Mangkin. Nah, yén dados tunas titiang, ngudiang punika lepaten. Sané becik ja rereh lan masikian sané mangkin pasemetoné mangda prasida tunggil kelon kauh sareng kaja pangit. Ayo akti, ujang mamusuh, paling melah jani matimpal, masemeton. Jati. Iraga artiné panggilan besi. Yén sampun tunggil mangkin ngiring pada turiksa, pada ngamong raga tan kénten. Nah, yén sami kénten kok ada ngelar minakadi pangiwa, titiang pateh durung ngelar pangiwa, panengen taler kok ngelar, tiang taler ngelar panengen. Yén dados ten kénten. Widianto. Yén teka bénjangan saluir sané lébang titiang, saluir sané tibang titiang, sampun bongkar. Pang pada-pada majalan, ya. Umpami, umpami, titiang lébang Tronjong Polo, titiang lébang Dubai Bongol, titiang lébang Cetik. Yén wénten nak mas kamu di tuluk kembon, sampun pas banget, banten pinang, banten. Yén nak mriko ngidih tulung paling banten, 20.000 rupiah licek, paling. Ki, besai 20.000, Bang Kuring. Di marané aku misi 5.000 bebuk misi wéh. Yén sampun dados sasiki, mbok tinggal nampi bersih 10%, 500.000 cek ngoyong dodol. Aduh, kaé itu nih, Mi. 10%. Yén ada orang nunas awak, ada mengubahnya. Rin, mi, masih bisa libur aku mau gitu, pada. Nah, terima beres, aku tabung apa lah? Yén nénénang, yén mabesik, nasi siwung, mulai raga besik. Yén baru mabesik, lu, néné, ini ketingking, wéh. Mikal njak ni main kain ke sini. Makanya perlu mau tertimbang kelawan cai. Inggih. Yén kéto ada pakarsan dan néné, kénkén néné jani. Pang sing ada néné ben nyangat-nyangat nyelekang. Eh, eh, yén dadi kejang idih ke mémé. Jani mé ada nak ané madan kelaro-laro, ulian madan kesakitan. Di subané sakit nagih lantas obat. Ao ditu uluk-uluk mé lantas nadi can melah mémé bisa dadi lemo. Ini dadi sing guna. Sing ada gunané, yang patut namung idih tulung nak ulian sakit, patut mémé né nyeger mapan mémé né pantes nyegerang. Yén ada corah né kéné ketuun mémé, sinah mémé patut cara iya. 500.000 negak, yén dong ulian. Ya, wéh, ini melingsir, ketuyung kan. Yén jani man 500.000, limang keturunan, limang undag, sentana melarat, demen ati. Né pun kelit pun mémé akan wanti-wanti saja. Yén iya nyak, bang IDP 1 juta. Yén ono raga potong kan, bang 1 juta engkon mulih. Bekelin Betara di kamar suci, pang mabelanja kedidian. Pun jula Betara. Apa sih ngomongnya kan? Udah kira-kira 1 juta. Oh, puniki, Jo. Duaning yén wénten pakarsa duéné asapunika mangda titiang masikian. Ngiring kadiangan Palungguh Ratu. Yén masikian pacang rahayuang jagat titiang ini. Nya, dosenya. Benyah, bukan benyah. Cocok, cocok, cocok. Kéwanten puniki. Yén masikian kalangan nguluk-nguluk nyama braya, ampura. Nggih. Titiang ten julap tekén 500.000, 20.000 ini suba seken titiang yén titiang ulung. Nika né anggon titiang dungu, nika né anggon titiang merta di kira jagat. Eh, sing makejang jema ular ban pipis, ngarep kalanupih nagih nombok 500.000 negak. Sing makejang, ni buktiné ada nanu tetep ngardiang kepada Dharma. 500.000 ben cepokan 1 juta. 1 juta, 1 juta. Nih, nih, udah munafik, bu mikirin cara kene, udah munafik, 1 juta. Munafik, gede, gede. Eh, salin itu kan 1 juta. Boleh, ini obat. Bu, ini sing aku. Itu cuma ada 1 juta. Pang sing cara satua multi level. Dini cang PC 100.000 ben 6 bulan dadi 600 juta. Yén ada. Wah, sing kudu kan. Oh, ane seken-seken 20 jena ada mau ngabot. Ane pasti-pasti tampi. Noh. Cutet titiang nénten ini. Ngapa sing nyang dia bakso? Pang sing ngancan-ngancan nyelet kan. Madan inget jadi madan. Luir geni kini bani banyak sira di atas. Adia. Ya. Ngirimit tong solian nyai tekén di atap aji calaka. Gedé ya. Eh, Yén montor nak suara kalah, kan? Suara lunas, idéh. Banyak, yén. Tadi besik. Pipis 1 juta to magambaran cicing, Méo. Tuh. Sing, yang kedua to mau medit, ya. Yén kéné mula Nyai, buat bakal nyugjug isin pasang diatap ati kalaka. Mirip sing tawang, yén. Nyén ya kadén Ida sesuunan diatap ati kalaka. Né maka ada jalan. Dini tongos mémé lakar ngindihang adahan mémé dini di Kaligasem. Sapunapi? Lék adahan mémé ulian diatap ati kalaka. Jani diatap ati kalaka ngemaang mémé titi, lakar titi nang mémé amongkén ja kéweh titi. Jani bebenin pisunan jelema totonan tekén mémé. Di masyarakat adat mémé majelék ulian jelema-jelemané. Né jani-jani mula bukuané madan galah mémé benin ané madan jelék. Iwa diatap ati kalaka yan mangkana, yén kéto ja amongkén ja bang déwa tiang titi. Kal tua tiang titi né mula bang déwa. Wah, yén kéto lan pada sentokang, pada tepukang minakadi kawisayan ngiri mémé ini. Yang macina. Nian mula mau sisa jani, ba centokan, centokan, ke sisa. Lawan né kéwala alon-alon, tawang né madabdab. Maladeng-adengan. Nggih. Yo, atap ati kalaka yan mangkana di kana ngarep tuh. Moro, lawan. Nak sakti mesiap, panggilan. Liwit yan mangkana pira kawisayan tuh. Wah, nantang bahaya. Bang, aé nepuk perang liak. Pira kawisayan tuh. Sokaken, tatan makirim, tatan mundur. Sama-sama juga menawa luar gunung maka melo begitu. Wah. Tan mundur setapak sing kijang, tapak dikala. Wah, adil. Ini liak mesiapnya. Ini madan liak competition. Saling ngobrol. ILC ada, Anabel. ILC ada. Kuping né. Eh, Madison. Madison udah datang. Eh, bisa ada apa Madison? Madison kemudian kuping di KIP. Eh, mani seduh pasal ada guling tiang, boy. Jam 4 Pekan Payangan buka. Kuping, ini, ini. Cing, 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 cing. Ada, ah, yes, ini. Gigi, eh. Jadi itu, ini, ini. Ini, ini wis gedé. Eh, aduh, pelih mungkut. Ini sing ini. Kuping alih melangi, dijepit kuping alih nih. Ada nak sengkal begitu, ada nak buat ke kuping. Iya, buat lemo corah, masuk kurang inyo kakena bibi. Wah. Ladies and gentlemen, the contest live from Bali. New Limit versus New Limit. Eh, sandalnya keles. Sing sama sandal. Ini namanya gambar pala. Dunia kena ulung jadi ibu ulung. Eh, kenapa kamu ngamuk ya? Makanya minum Anlin ya, biar tulang kuat. Matangi, matangi. Betawa, lah guru mabuk-mabuk gitu, jangan gitu. Eh, curang, eh, curang, eh. Tadi curang lagi. Aduh, nak, iya aku mesti senang-senang kan gitu. Iya, daripada guru nih ngungut gedé, ini kayak gitu gugur kan baik. Tak cepat dirimu. Ada bahasa sesak. Sudah dari ngungut nyesek. Nikmat dan lebih hot. Oke. Angkat, angkat, angkat. Wah. Senang sening. Yang sing ini punya kebes-kebes, ya 99 anu. Terus salep 99. Ah, ternyata. Ada. Ora deh. Sing ngomong apa ini? Ya. Ada sing ngomong. Oke. Ngirimit. Coba lah sesegeran aja gong yo di singa tuh. Ayo lila kita ora. Enak mangké mari kanang tepi siring kanang désa kita wali kakan di kanang yuda. Oh, ini lagu itu lagu di désa, eh. Wah. Sepalang ya, sama. Eh, ngendi kuwi kanang di dapur, tak kau di ayam di sini. Iya, kena tak sama kiri. I Malun majalan bénjang perkosa koloni. Bénjang ada. Kalau jam boleh, sesuai aplikasi ya. Ya. Enak. Iya. Lumampah mari kanang tepi siring kanang désa. Kenapa ada lumaksana? Ayo melayu apa kita? Iya, baik. Oh ya. Jerih sih. Jaga jarak, jaga jarak. Lepepek nyi ngebok lidori. Nak jerih malu deh. Hoya! Gitu sih. Kok kamu emosi gitu sih? Sensi banget, men ya? Bre! Wiswino ternyata. Lumampah mari kanan. Yé! Yo, bobo bayu unuk-unuk nantang. Antek, antek. Siap. Wah. Hampir kena api, men. Iya, iya. Ayo, kesaktian yang dapat kabar. Udah dikit. Yén ini sing akan muput wicara ini. Ada maka pengulu nang bumi di mata di Kalidasa, bendesa jadi tidur. Itu bendesa Tanubawa. Nah, méyan begitu lan-lan né kemudian nangkilin jero bendesa. Yang ada kan betul, kan? Nah, méné. Susah, eh. Coba tinggal ini. Angkel rago jati dadi ini madan udah banyak ini di Kalidasa. Udah, lo ngawang-ngawang nampi munyi. Malu munyi ke murin ada besik di mana sepihak, lo tunggu nih. Apa buin jani bahasa di media sosial, konen pasti kebenarannya, dari rago ngangon wiweka. Nah, pasti kami kasih. Hah? Baik, baik, baik. Iya. Lanang kaki. Oh, inggih. Jero-jero bendésa. Pinaka nguasa-nguasi riki ring jagat Kalidasa. Durus, durus medal palungguh jero bendésa. Jero bendésa. Wah, inggih jero bendésa, durus, durus medal palungguh jero bendésa. Cang, gitu, cang. Jangan-jangan jero bendésa tidur sudah jam 4.30 ya. Uling cang, siap bendésa mapayas. Inggih. Hidup, hidup. Bendésa hidup. Akhirnya bendésa kita hidup. Kita berikan aplaus untuk bendésa yang hidup kembali. Inilah munyi tuh, hidup, hidup. Jangan-jangan jero bendésa. Jero bendésa nunas lugra titiang, titiang sampun tangkil riki durus. Durus, Prabu. Benyah, jangan ada riki ring Kalidasa yén ten palungguh bendésa sané lepas, tidak luput. Jero bendésa. Ke mana kamu, jero bendésa? Tompel orang ci. Indonesia tuh. Ih, adi dengil gambar. Sakit kalau bendésa gelur ci dengil ci. Niat, niat, tuli, pamane. Wong rangsukang balat pisangnya. Niat. Sang Hyang Birawi. Iya nimi tanya. Aku aling-aling jagat Kalidasa. Wanti Antasila, Bendésa Tanubawa. Wéntené pinaka aling-aling jagat riki ring Désa Kalidasa, kawénten dia sugra titiang jero bendésa sané maparab Tanubawa. Wanti Antasila sira-sira. Ananing sakawala, sakutu-kutu walang katu. Sing ada bani malian. Dadi orang ada yang berubah, kumatak, kubit-kubit, rak, sirat, itu. Gantian. Katon carakan tumpil goyangan itu. Inggih titiang, titiang parekan Jero Bendésa. Carakan Sengak. Titiang, titiang sampun. Mangkana juga carakan Sukir goyangan itu. Iya. Aku. Ya. Deleng-deleng marisa pamajalan sira, Bendésa anu bawa. Sampun, sampun, titiang ngetpon minakadi kawéntenan Palungguh Jero Bendésa. Senaning ulun. Ring dija rerehang titiang. Déwan wawah marekanang catus patu. Iya, rerehang titiang Palungguh Jero Bendésa, wénten ring pempatan. Yo, rajang punapa ulun tuan kaya mangké? Palungguh Jero Bendésa sakadi Sang Hyang Catur Muka. Sengak. Iya. Iya, wawah marekanang wan. Yan ring tengahing wana pinaka ratuning para mrega rajané sami, Palungguh Ratu, tan bina kadi singa pastika. Aja bener kaya-kaya. Singa megarah, Palungguh Ratu. Aku. Ya. Uri lampah ulun tuan kaya mangké. Terus, terus, baru titiang ngiring parekan Jero Bendésa. Sampunang mengganggu hari istirahat. Ayo, penaning varian. Aduh, semawa. Duran semawa, duran semawa. Aduh, kulit. Duran kulit. Ya. Apa matangyan kita dateng arep lawan sira Bendésa? Saha béda luwih Wirupadu. Ah, lestariang to. Titiang nemu weruh sira pada setana. Nugraha, nugraha titiang. Madaging sayuwakti sakadi pangandikan Jero Bendésa. Sané ngawinang titiang sareng tetiga tangkil pamekas nguningayang kawéntenan jagat puniki ring Kalidasa. Tan surud-surud keni kabiahparan Jero Bendésa. Apa madangnyan mangkana? Nénten wénten tios. Duaning Jero Bendésa sampun nitahang ring titiang sareng tiga pinaka para juru duéné niki. Maseseleh ri kawéntenan jagaté raris sané ngawi biuh nénten wénten tios wantah Diah Tapati Kalangka. Hah, Raga. Ya. Yan mangkana. Duh, bener kaya-kaya saturan. Wala. Menawa katon dénta bukti saksi lawaning ilikitan. Yan tan ana maka trining kawenangan sida masatekaken punang wicara. Niki sampun maka trining muka saksi, sampun pinaka saksi titiang nyaksiang kasayuwadian. Dadosné yén ten sangkaning wénten titiang sareng tiga madué tetenger sampun tios pamarginé jero. Raris sakadi wau nyumekenang titiang sang sapasira kasujatiané sayuwakti boya ngiring wit sané ngrasana lupa. Patut, patut Jero Bendésa sakadi atur nyaman tiang sengap. Niki ten ja wénten tios sangkaning Diah Tapati Kalangka. Sané mapisuna ri kawéntenan ngirimbit, aget dan padem titiang ngirimbit. Yén padem titiang ngirimbit, titiang madué dosa. Sané mangkin sampun ngedéh-ngedéh pangliahan Diah Tapati Kalangka. Sané ngawinang benyah gumi riki ring Désa Kalidasa. Nah, Paman. Yén kéto tetacak atur pamané. Nah, atur pamané. Dong das bakat ngirimbit bakat matiang. Ulian pisunané Diah Tapati Kalangka. Patut, patut. Malih siki Jero Bendésa. Ri sampun titiang ngiring ngirimbit wau sida matembung yuda kelawan Diah Tapati Kalangka. Mangkin pinunas Ida dong ngrimbit, mangda Palungguh Cokor Déwa mabutang wicarané. Kati geni katiben minyak kroda. Raga, ya. Yan mangkana, sajinané mangkin juga. Tumuju parikanang wismania, ya, Tapati Kalangka. Inggih. Titiang wantah parekan ngiring pamargin Jero Bendésa, napi ja titiang, titiang sairing. Raga. Inggih. Igelis. Ngiring, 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 ngiring. Lus cicik. Nyem. Sengkir. Ya. Tonton, tonton aku. Ini aja, Bro. Ana taru makarua. Ada jadi kok. Kepah kelawan kepuh marania, maka aling-aling wismania, ya, Tapati Kalangka. Ini 200, ini angkol, angkol rumah ya, ya, Tapati Kalangka. Kepah kelawan kepuh, semua itu. Yuk, yuk, laku. Ya. Ikli. Apa ini? Ratu Medalang Aji Sesirep niki. Tidur banyak di sini. Tuyul. Laku. Ya. Tanana ri lampah. Adi jukung mabah daya. Cara jukung ke batang melayang. Méngok, méngra, tagel sepisan. Sampun prapta marikanang wismania Diah Tapati Kala. Sing masa pamargin sakit suba dini di umah Diah Tapati Kala. Jago? Iya. Yo, iya, matur kamu, wismania Diah. Mula tenget, mula serem, mula aéng. Pangawé res-res ditania. Ki Bendésa. Jering-jering kalau kulun, di kulun kalau. Halo. Yo, ala Bendésa tanu bawa tan modi. Ana juri. Mapan Yaya Ceki tan tresning jiwa. Menang apa pati? Lawan negara. Yén mula sangkaning nekeng tuas mula patut mabéla pati kén gumi, cinayang mangkin. Aku. Ya. Mét karena pusaka. Mungkin pusaka. Mula di tiang. Wow. Kalau ini dikorok, orangnya tetanus dia. Ya, cepat kalaku. Ya, tapati kalaku. Yatna, yatna kita. Angamé dikanang kewisayan. Yaya Ceki. Bendésa Tanu Bawa jaga perang tanding kelawan. Nih, kalau Tanu Bawa, kan niat kan ada bukan, Nyai. Ya, dapat di belakang. Oke. Ya, tuh di belakang. Ya, oh, begitu. Ah. Hati-hati. Alon-alon Gusti Patih. Hei, ya, tepati kalaku. Yan tan pupuk pada kanang siwa dewara. Anawati, ayo teki, bendesa tanu kawuh, amangal temasa kata. Yén sing empet papan wakil, yén sing genep bekele sing teka mai, sing nyelakar bungan pekan tunas. Mangkin masaya tu. Siang. Endi awisesata? Kok kadiang apa pati talaga tangan wonten kelani? Syah. Ya, tepat di kelani. Oh, bener. Iya, iya, Deki Kapi. Waduh. Yén sing nawang, yén bocor kéto. Yén sing ulian bocor kéto. Sing ngidang Ida Sang Rama ngamatiang Sang Dasamuka. Sing pragat jemati Situ Buta, Situ Pandawa. Woi! Apa? Bosek apetek nista taba ya tadi tu. Wih, bojog tu orang. Bojog nih kan. Tu orang bojog. Yang mana bawa bojog ya? Ayo, apa mana? Mati, temu sekarang tu. Wah, jangan, Bang. Pada, Mang. Pada, Mang. Pinjam dalam. Siap. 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 Wong kadiang apa kita bawa ni? Apa kata kita? Silu, yoh pati tanah keluar kaya batu. Menawi celana bang. Bala manca sikap tu. Watek nabi tu. Alah. Wan mau di sir juga idayu. Iwan sapenak medit nangwa satu. Nana! Merakyat. Mangké ipun kepalan panggung luwih kaya mati. tadi. Nah, ada wis taruhaken mamakan sida sisia keluar. Dening nista tamu yang dikenal. Anu satu wani anu wak-wak kadatu. Dadaya. Maweti kanang. Mabat teguh taningan-ningan Sri Hyang Ibu Luwir Kayuman. Anak. Mangke atekku. Kepala suci laksana. Ada tali marikanan sama iki. Wong sukunang kawisesan pepareng lawan ingat. Yohan papada papada aparan. Wah. Wonten mangkana kayu-kayu sakenan. Sinaya teka, wong sira sisya minangka. Berpraya pupur lapah paduka bener. Wah, kita dulu masih yang dipun kayuan. Roh hemat pada kawiking manika. Ayo, ayo, ayo. Sang Hyang Titah, Sang Hyang Tutup, Sang Hyang Panca Mustika. Om. Aduh.